Guic ɛmɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ram mi la mec la ka nööŋ ɛ dee wi̱i̱ni bɛ kɛ la̱th ɛ tok ɛn mi guic ɛn mɔnɛ. Kua kulɛ demonstrate ni ki nyuth ɛn a duɔ̱p la mec ɛ kuëlɛ jɛ rɛy wec. Di yɛn ɛ guic, läthɛ kɛ rɛc, kä kua lɛ go̱rɛ ba ŋa̱c la läth rɛc nɔmɔnɛ cɛ kɛ la ŋuɔk jɛr kanɛ bɛ ji̱t ɛ moc kɛ nup bɛ mec bɛ kɛ la̱th thi̱n, inɔ. Di yɛn ɛ guic ti puɔl in thiɛk ɛ guic kɛ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ canɛ guic. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn la mec la kɛn ka smuggling in, ko jɛn ɛ kɛn näth ni kɛ bä moc kɛ guäth gua̱a̱mɔni, riɛk mi di̱i̱t jɛn ɛ, inɔ. Bɛ thar mac bɛ cu lath ɛ gua̱a̱mɔ cɛ thuɔ̱k. Mec da̱r ɔ tɛmɛ. Diɛn kui̱ mec da̱r ɔ. Mec da̱r ɔ cikɛ ro̱ŋ rɛy ŋa̱t ɛ kɛnɔ jɛrkan ɔ dee kiɛn tɔ. Bä kɛ nyɔk lɛ thi̱n. A riɛk kɛl thilɛ riɛk dee wi̱i̱. Ɛ? Yɛn ɛ guic. Ai, ai. Bi ɛn ɛn guic cɛ wi̱i̱dɛ gäk. Bɛ nyɔk gäk cɛ wi̱i̱dɛ gäk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ mi ci kɛ wi̱c ji̱ jɛrkan cɛ thuɔ̱k. Bä kɛ la̱th piny nɛnɛ. Bɛ kap ni kɛ lo̱r ɔmɔ kɛ. Ba la rɛy jɔ boda boda kä la kol nyuɔ̱n duɔ̱p dan ɛn käpä kɛ jɛ. Mɛn naŋ kɛ jɛ kiɛ nöŋ kɛ däc kɛ jɛ. Di yɛn guic, ala ni ti kɛn ti kɔn tin yar kɛ ciaŋ mi ci yɛn wi̱i̱ guiɛn ɛ ko̱th. Jɛn ciɛn in te thar motor kä. Cɛ lath kä motor cik ro̱ŋ. Mɛn ɛ guic kä motor. Bɛjɛ, bɛjɛ. So kä, I was wondering, guic jɛ ko̱th mi ci kɛn mɛ, mi ci rɔɔdɛ la̱t ram mi ci kɛn mɛ, like, wee danɛ kukɛ mɛc kukɛ nɔŋ rɛy wi̱i̱ni kɛ jɛ. Ɛn mɛ wi̱c dɔ̱diɛn East Africa la jɛ thin ɛn ciaŋ mi jiɛk. Ŋuɔ̱t bä dee jɛ use ni dial kɔn tekɛ kuak. Ma ci dämaran, kä ci nyimaran, kä ci maran, kä ci guaran. Ma jiɛk, ma jɛ mi bɛc bɛc. Go̱rɛ jɛ, dee na yi kɛɛr push kɛ ta̱a̱ naan lɛ rɔɔdɛ kɛ tin kɔn nɛy ti kɔn ti la mec la ka nöŋ kɛ rɛy wi̱i̱ni. Mi ci jek ɛn video mɛ go̱rɛ bi share ko ciaŋ mi nɛm ci ciaŋ a gua ciaŋ a jiɛk. Ala ti take example ko ni kɔn la ŋɔak nöŋ dee wi̱c lät kɛn cieŋ rɛy ti̱ti̱ni. Ɛn ɣöö bi raan bɛ ciaŋ mi nɛm bɛ la lät ciaŋ mi jiɛk go̱rɛ jɛ dee ni diaal dee kɛn ruac mi nɛmɛ dee kɛn jɛ guäth ni kɔn ti kɛ thi̱n. Ci ciaŋ gua. Gua mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ channel go̱rɛ jɛn bi subscribe, bia tekɛ mal jɛn lat dan go̱rɛ dee lar. Ɛn mi tɔɔt ɛmɔ bikɛ cop rɛydɛ kɛn diaal kä tɔ̱tɔ̱. Ciaŋ mi gɛy na yɛ ba inaŋ kɛ jɔw motor kä cɛ thuɔ̱k. Bia nɛn motor min cɛ thuɔ̱k ca la thi̱n ti diaal cikɛ ro̱ŋ, cɛ thuɔ̱k. Ɛn tɛm dee riŋ jɛn kɛ motorcycle cɛ thil mi thil ram dee ca ŋa̱c jɛ ram cɛ tëëkɛ mi ti ɛ lath gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Di yɛn guic, ala ta̱a̱ cieŋni, cikɛ nɛmɛ gui̱nɛ, ala nɛmɛ, jɛn guɔ̱ɔ̱rdan ti mɛc tekɛ thi̱n, tekɛ rɛy nɛmɛ kä, jɛn guɔ̱ɔ̱r. Ti tin nɛmɛ nɛ wä piny nɛ ciök, nɛmɛ nɛ ciök nɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ala mi tɔr ɛn kä ruaat, ɛn mi tɔr ɛn kä ruaat, jɛn guɔ̱ɔ̱rdan ti mɛc tekɛ thi̱n guɔ̱ɔ̱r mɛn kä ruaat. Ɛ mɛc rɛw kɛ kɛn snikiɛn. Go̱o̱rɛ careful mi di̱i̱t kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi nan ti na thi̱n. Gua bia tekɛ mal mi ji̱ ram ji̱ ti channel go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ bi message in kɔn la lath kɛ rɛy gua̱a̱th bikɛ wä gua̱a̱th nan wä kɛ thi̱n. Jɛn nɔ bia tekɛ mal. Bye bye.